heiḽa department ya u funza vhana na mini na zwoṱhe ndi nthu ye ya tshi vhea vhurotho ṱafulani na mukalaha vha tshi vhea vhurotho ngauri vha funza vhana. Vhana vho vha vha tshi khou funziwa bivhili. Ho vha na mafhungo a uri ni khou vhona ṅwana ha khou ita mini, ha khou imisa tshanḓa, then ni thoma u vha na thaidzo na inwi sa mudededzi uri uyu ṅwana kana ndi slow learner kana mini, ndi khou tea u mufha attention ifhio. Ni nga zwi vhona vha mbo ḓi namba vha ri no, ndi ḓo vhudzisa mbudziso ya simple nga maanḓa ine vhana vha ita mini, vhoṱhe vha ya i ḓivha. Mara ndi ḓo ehe houḽa ṅwana a vha a songo imisa tshanḓa na kha yeneyo mbudziso. Vha mu vhudzisa vha ri yes inwi answer the question. Mboso beni ligao ni songo imisaho tshanḓa. Ḓo no mbudza khotsi a Yesu ndi nnyi? A houḽa ṅwana o mbo ḓi tou namba ri vha ḓivha uri ndi mini. Nṋe hafhaḽa hayani dzharaṱani a hashu vho ri ri songo amba mafhungo a vhathu. Zwino mbudziso ya uri khotsi a Yesu ndi nnyi hai i nga to fhindulwa nga Maria ene muṋe. Maria ndi ene ane a nga ri vhudza ngori hupfi ṅwana u ḓivhiwa nga miawe, a nga ri vhudza uri khotsi a Yesu ndi nnyi. And we know that Joseph was not the Jesus ye khotsi a Yesu. Zwino zwi thoma u ni vhudza uri mini, ni ngo funza tokoloshi ino i ḓivha more than you, i ḓivha controversy ya u bebwa ha Yesu Kristo uri hu tea u dzheniwa nga ngomu mabaini uri zwino Jesu upfi muya mukhethwa wo ḓa. Ni khou kona u pfesesa? So houḽa ṅwana u khou tshila vhutshilo ha the now, hupfi the now, hupfi the now.